Hostie, les nuages sont massifs. Colis, il mouille encore. Chris, avez-vous vu les éclairs? Colis de Chris. Et si on disparaissait? J'en ai jamais vu autant. Hey, nous non plus. Hey, regarde celle-là. C'est peur, hein? D'après toi, ça pourrait-tu nous tomber sur la tête? C'est romantique ici. Les éclairs. Ça ne te dit rien? Ici? Oui. Tu m'avais jamais dit que tu jouais du piano. C'est beau. Je l'ai composé pour toi. Merde! Il recommence à pleuvoir. Je vais aller pisser. Tu sais, Evelyne, j'aimerais ça, une version ensemble. C'est de la soeur. Hey, elle est vivante! Hey, je vais aller chercher de l'aide. Ben. Evelyne! Evelyne, reviens-moi. Attends-moi, je te suis. Écoute, Evelyne, je voulais pas t'abandonner. Écoute, tu vas t'en sortir. Tu peux avoir ma parole. Je te quitterai plus, Evelyne. Fais-moi confiance. Evelyne, reste avec moi.
ne semble pas dans ton assiette aujourd'hui. Oui. C'est possible. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui te trouble ainsi? Je sais pas. Bien. C'est à la maison. Les problèmes empirent de jour en jour. Tout laisse croire que le petit serait atteint d'autisme. Les médecins ne peuvent encore le confirmer, mais tout semble aller en ce sens. Pour ce qui est Linda et moi, notre relation s'est encore aggravée. J'ai l'impression qu'elle s'apprête à demander le divorce. Mais pourquoi dis-tu cela? Tu disais encore hier qu'elle commençait à changer depuis la naissance du petit et que lui avait encore une chance de s'en tirer. Mais ses chances sont devenues presque nulles. Et Linda n'accepte pas qu'il souffre d'un handicap. Elle voudrait qu'il soit parfait, comme elle. Mais je vais tout tenter pour le garder si elle demande ce divorce. Mais pourquoi l'autisme? Personne dans ta famille n'est atteint par ce genre de handicap. Je sais. C'est ça qui est curieux. Pourquoi lui? Je ne comprends pas. J'ai crié son nom à travers les champs. L'écho m'a dit, ici y a trop de vent. J'ai crié son nom à travers les bois. L'écho m'a dit, tu te moques de moi. J'ai crié son nom à un vieux rocher. Lui, il m'a dit, je sais la vérité. Celle que tu aimes est cachée et tu ne peux la retrouver. Alors je me suis assis sur le bord de la mer et à ma douce amie qui n'est plus de la terre, j'ai lancé cette chanson sur l'eau, l'air et le vent. Partout, tout à la fois, pour qu'elle entende ma voix, afin qu'elle se rappelle.